Күндү көрөөччүлэр, бүгүн Илин сурунаал Национальнай библиотека историческай саалатыгар ыалдьыттыыр. Тоҕо диэтэххэ, бу саалаҕа сүүрбэһис үйэ саҥатыгар Василий Васильевич Никифоров күлүмнүүр курдук биһиги киэн туттар дьоммут элбэхтэ сылдьыбыттара. Бу библиотеканы Дьокуускайга аһарга Василий Васильевич бэйэтин кыаҕын-күүһүн барытын ууран туран үлэлэспитэ. Онон, мин санаабар, бу олус диэн биһиэхэ саха дьонугар биир бэлиэ кэрэ бэлиэ сир. Манна саха бастакы сурунааллара, хаһыаттара, сахалыы тылынан тахсыбыт кинигэлэр. Онон мин Илин сурунаал бүгүҥҥү биэриитигэр биһиги ыалдьыттата ыҥырдыбыт Иван Петрович Ушницкайы, саха биир биллиилээх суруйааччытын, журналиһын уонна Иван Петрович биллэн турар, бу саха тылын сүмэтин илдьэ сылдьар дьоннортон биирдэстэрэ буолар. Онон, Иван Петрович, баһаалыста, эн ити биһиги ахтан аһарбыт күлүмнүүрбүт биир дойдулааҕа буолаҕын. Онон ити кыра сааһын, эдэр сааһын сэбиэскэй кэмҥэ аастар даҕаны эн оччолортон күлүмнүүр аатын истэн, кинини ытыктаан кэлбит буолуохтааххын, баһаалыста ол туһунан ахтан аас эрэ. Бастатан туран, ити саха ытык дьоннорун, чуолаан Василий Васильевич бу кинилэр реабилитацияланалларыгар эн норуоккар улахан көмөнү оҥорбуккун уонна бу тутуллан турар саханы Дьокуускай куораты киэргэтэр тутууга иннигэр эн улахан туруорсуугунан ити ууруллубут Баһылы Баһылыска аналлаах бэлиэни оҥорууга улахан үлэни ыыппыккар эйиэхэ кини биир дойдулаҕын ааттарыттан, дүпсүннэр ааттарыттан, саха норуотун интеллигенциятын да аатыттан улахан махталбын билэрим. Уйбаан, махтал. Ол гынан баран бүгүҥҥү геройбут эн буолаҕын. Онон баһаалыста ити мин ыйытыыбар эн бу кырдьык даҕаны Уус Алдан, Бороҕон олус даҕаны сахаларга эмиэ бэлиэ дойдулар. Эн ити күлүмнүүр туһунан кырдьык оҕо сылдьан истибит буолуохтааххын, ону санаан аастаргын. Күлүмнүүрү, күлүмнүүр оҥорбут дьоннор мин саныахпар Афанасьевтар. Кинилэргэ кыра эрдэҕиттэн кинилэр уолаттарын кытта доҕордоһон ити кинилэргэ олорбут Страндины уонна Страндины эти уонна бэ Подбельскай. Үс киһи кэлбиттэрэ ссылкаҕа Дүпсүҥҥэ олоро. Олорго ол үөрэнэн ким Алексей Петрович кулуба бэйэтин дьиэтигэр биир дьиэни кинигэ анаан тэрийэн биэрбитэ оҕолору үөрэтэргэ. Ол онно үөрэнэ сылдьан тикиннэр оҕолорун кытта доҕордоһон бу аха бастакы үөрэхтэхтэртэн биирдэстэрэ буолбута. Ити Петр Алексеевич Афанасьев Бөтүрүүсэ диэн Ити кулубаны бэйэтин приемнигинэн оҥорбута. 25 састаҕар кулуба буолбута Дүпсүҥҥэ. Баһылай Баһылайбыс Дүпсүн төһө даҕаны нэһилиэнньэтэ аҕыйаҕын иннигэр оччолорго уон улуу улуустар ахсааннара киирэрдэ. Онтон икки сыл эрэ үлэлээри ол улууһугар эрэ буолбакка бүтүн республикаҕа оннооҕор Сибииргэ тиийэ улаханнык биллибитэ. Уонна улахан ытыктабылы ылбыта. Ол икки сыл үлээт бэйэтин оннугар хаалларбыта Петр Алексеевич Афанасьева. Онтон мин кыра эрдэхпинэ маннык этэ. Кистээн кэпсэтэллэр этэ. Олох сибигинэһэн баһылы баһас Никифоров аата ааттанна даҕаны олох сибигинэһэн киирэн бараллар. Биһиэхэ Сергей Иванович Никифоров диэн кини убайын уола сылдьар этэ. Наар. Кэнниги учууталлаан бүтэн баран аҕабын кытта бииргэ бултаабыттара. Наар биһи дьиэбитигэр кэлээр уонна булка бииргэ бараллар. Ыйы-ыйынан бииргэ сылдьаллар. Ону оллаҕына дьэ ол аҕабар да ол киһи суох эригэр үүтээҥҥэ гын сытан дэлби кэпсиир эбит. Онтон адьахай ытыктабыллаах, сүрдээх ытыктабыллаах киһи этэ. Сергей Иванович наһаа үчүгэйдик кэпсиир этэ. Уонна бу усуйунан Никипирептэр кини хаайыллыбытыттан куттананнар элбэх киһи оннооҕор аймаҕа буолбатах дьоннор араспаанньаны уларыппыттар. Мин ийэм то чаччыына эһэлээх. Ол иһин буоллаҕына баайдартан төрүттээх. Иннигинэн буоллаҕына аны буоллаҕына абаҕатын Күстээх Куонаан диэн аатырбыт норуокка биллибит, саха норуотун сиригэр киэҥник биллибит Күстээх Куонаан Попов Конан Степанович туга кини абаҕата этэ. Бу дьоннор бииргэ сылдьыбыт дьоннор. Иннигинэн бу кистии саба эмиэ кэлэннэр кэпсииллэр. Тыаҕа олорор ол аймахтарыгар, тохторугар бу хаарын дьону туттулар хайаатылар, баахалар туох буолла. Аны буоллаҕына ол кулаах оҥороннор биһи ийэбит аҕатын сүөһүтүн тутан барбыттарын иһин наһаа хомойо кэпсиир этэ туох-туох былаас кэллэ диэн. Сэбиэскэй былааһы ийэм да аҕам даҕаны наһаа оччо улаханнык хайҕабаттар этэ. Биирдилээн дьоннору хайгыыллар, бүтүннүүтүн маны хайҕабаттар. Аны буоллаҕына ийэбэр даҕаны аҕабар да ойуун төрүттээхтэр уонна иккиэннэрин эһэлэрэ, иккиэннэрин аҕалара Кинин аҕалара олоҥхоһуттар. Ол кэрэ ити Уйбаан эн кырдьык даҕаны саха тылын сүмэтин эрэ буолбакка саха былыргытын, историятын барытын илдьэ сылдьар киһи буолаҕын. Онон даҕаны ити бастакы кинигэн ойууттар удаҕаттар диэн. Ити буоллаҕына бу мин журналист буолуум эмиэ итинтэн тутулук, итинтэн ситимнээх. Тоҕо ити мин төрүөм иннинэ Биэрэ эмээххин эппит маннык хараҕынан мөлтөх оҕо төрүө кыайан үс сааһыгар диэри кыайан хаамыа ол кыныма өлөнө олоххуттан куттаныма диэн төрдүн биэс сааһыгар оҕолонор ону бу аны кэлэммин дьэ бу ыарахан доруобуйата мөлтөх аны хайдах оҕолонобун диэн аҕам бол алтын этэтигэр мин дьэ күсүрү эрэй бөҕөнүлэрин көрдөрөммүн төрүүбүн ыарыы бөҕө кэмигэр ону Бу кэнники ол арыый да улаатан иһэммин токуйдаатахпына кырдьыктыы ол биэрэмээххэ мин дьылҕам оҕоһуллуутар улахан оруолу оонньообут. Бэчээт күнүгэр төрөөбүтүм. Ыам ыйын биэс күнүгэр. Аны бэчээт күнүгэр хаһыакка үлэҕэ ылбыттар. Олох үөрэҕэ суох оскуоланы саҥардыы бүтэрбит оҕону улаханнык оччо-бачча суруйбута биллэ иликкинэн баран ылан тураллар инникинэн бу кэнники да такуйдаан көрдөхпүнэ ити сүрдээх уонна ол иһин бала мин маннык санаам холобура хаста даҕаны хараҕым олох мөлтүйдүбүтэ. Ол аайы бу журналистикаҕа үлээмэ, суруйума, ааҕыма дииллэр онно буоллаҕына ийэм буолла уоскутар этэ. Бу биэримэхин эппитэ барыта туолар. Онон эн хайаан даҕаны кини эппитэ туолуга диэн. Ону буола бастаан буоллаҕына Кини маннык санаабыт. Бу уол ойуун буолуо диэн. Дьэ ойуун буолар түгэнигэр бу адьахай буолар кинини кэлэннэр хаайыахтара барыбытын эмиэ хаайыахтара хайыахтара ол күҥҥэ түүрэйдииллэр. Ону буоллаҕына мен тохсус кылааска бастакы гонорарбын албыппар ийэм да соһуйу боҕон соһуйда. Оччолорго иһин гонорар балай да быһылаах. То биир балаһа курдук суруйбуппар тохсус оҕус кылаас оҕотугар тоҕус мөһөөх сүүрбэ сэттэ кубай ыыппыттар этэ. Уйбаан ол туох туһунан суруйдуҥ этэй оччолорго? Ол буоллаҕына тустуу туһунан суруйбуттар. Онтум очерковой материалы улахан жанрга. Ол иһин ол ыыппыттар. Онтон була ол кини маннык этте. Тукам эн бу үлэн манныгы тугун үлэҕинэн манныгы хамнас ахсыын бол. Биһи билин моой оттуубут. Ону ким даҕаны бу биһиэхэ хаччы биэрбэт туосу сүһү от моой оттуубут, сүһүбүтү көрөбүт хайыбыт ол холкуоска үлэбит болаам димин. Инигинэ ол кыдьык илиибэр ылар бастыгы хаччым. Оннигинэн иккиэн кыдьаҕас болоннор мин холоро маныгы кылааска киирэрбэр аҕам сөттөөн түөттээх оҕонньор. Ол оскуоланы бүтэрбэр аҕам түөттээх оҕонньор. Ол сааһыран баран оҕоломмуттар. Сааһыран баран оҕоломмуттар дии. Ол иһин буоллаҕына тиийбэт түгэммэт буолуу элбэх оҕолоох ыалга биһиэхэ барыт. Аны оҕо сорохтор соҕуруу үөрэммиттэрэ, сорохтор Дьокуускайга үөрэммиттэрэ. Иннигинэн дьэ ол тиийбэт түгэммэт баар этэ, онно дьэ ол наһаа үөрбүтэ ийэм. Уонна үөрэн баран мин эйиэхэ биири этиэм бу биирмэ таптыыр доҕоргун ыҥырыгын диэбитэ. Ону дьэ ол суруйуубар көмөлөспүт, били хараҕым баттах буола көмөлөһүннэрэбин. Онно көмөлөспүт доҕорбун ыҥырбытым. Онно буоллаҕына дьэ туох кистэлэҥ кэпсиибин. Биэримээхэ маннык диэбитэ дии. Биһи биһиги ааппытын ааттатар оҕо буолуо диэн. Сылдьыбатах китиэх дьиэҕэ көрбөтөх эргитэ көрүөҕэ. Ону буолла мин ийэм була наар долгуйар этэ була. Бу кыайан хааппаат турбута мөттөх ханна сылдьыай, ханна тухтуй чосунан туолуо ду туолумуо ду диэн сэбиэскэй былаас буккуйар элбэх була. Ойуттар хымыйалар таҥара уох диир. Иннигиден була туохтур. Дьэ ол кэлэн этэр була. Бу биэримээххин этэр курутун диэн. Отору ойуттары, доҕоттору, таҕарны билинэр кэм кэлиэҕэ. Онно урук куһаан диэбит дьоннорун үчүгэй диэри кэннэрэ кэлиэҕэ. Эн ону суруйар киһи булуоххун сөп эбит. Онно ити репрессия сылларыгар арыйыы саҕаламмытыгар мин ону өссө төгүл санаабытым. Ити урукку дьоннору куһаҕан диэбит дьоннору үчүгэй диэхтэрэ дии. Ол иһинэн бастакы уус-уран кинигэҕин ити ойууттар удаҕаттар диэн Биэрэ эмээхин кэриэһигэр. Онно кыдьык да олох норуокка ытыктанар аат уонна үһүйээҥҥэ киирбит. Ону буоллаҕына ити алта сиин кылаастан быһа холуйан балыһа эҥин сытабын ийэм балыһаатар ону көрсөбөтөх кыдьаҕастар ийэм баабахтарына тэтэрээппэр суруна сылдьыбытым ону онтон баланы оҕо хорумута оҕо хорумута була атын була онто кэнники чочуйан биэрбитим уонна туохха дипломнай үлэбин фольклорга көмүскээбитим ол сылдьаммын дьэ ол дойдубуттан сыһыаннаах Игин били ийэм кэпсиир ойууннарын даҕаннарын тустарынан устаа диэбит. Оччолорго илиинэн устааммыта. Кэнники ксерокопия кэлбитэ. Оттон дьэ аны буоллаҕына бу ийэм кэпсээбит көннөрү дүпсүннэр эрэ кэпсээбэт кини намнары игин кэпсиир этэ. Ону мин сөҕөр этим. Хайдах ити Ону билэн, ол иһин ол кэпсиир ойууннары туһунан билээрибин Нам кырдьаҕастарын дьиэлэрин бүтүннүү почти кэрийбитим. Ити хас саастаахар? Ити да. Ити туох була? Олох эдэр була. Кырдьан туох ол ити фольклорга көмүскээбит буоламмын били туох наада буллаҕа дии. Матырыйаал. Кэпсээн, дьон кэпсээн. Дьонун тохтор хомуйуу. Информатордары киллэриэхэ наада буолан. Ме ити ону ол ийэм кэпсээннэрэ буоллаҕына бэйэтин сүрдээх кэпсээнньит эбит уонна били истибитин магнитофонунан устар курдук эбит. Инигинэн кини кэпсээнэ быдан баай. От тылы-өһө баай. Тылы-өһүнэ да ис хоһооно да улахан баай. Онтон сөхпүтүм бу хайдах бу атын олох олохтоох сирдэри үчүгэйдик билбэтирий диэн. Ону ийэм курдук кэпсэһэнньити дойдум чугас сиригэр кини аймаҕын Босиков Николай Петрович диэн ити туох батах учуонай географ учуонай батах ол Күстэх Ньукуска диэн баар Чэриктэйгэ олорор. Ол ол чэриктэй буоланнар, ийэм чэриктэй буолан, дүпсүҥэ кийиит буолан кэлэн иннигинэ били чэриктейдэр ийэбэр кэлэн түһэллэр. Аны буола ыалбыт, бу суолбут уҥуор биир чэриктэй кыыһа кийиит буолан олорор, онтон Баһылай Саабын төрөөбүтэ. Иннигинэн буоллаа дьэ... Саха биллиилээх поэта Баһылай Саабин. Биир туох мындыр бөлүһүөктүү суруйуулаах үчүгэй маннык саһаланан үчүгэйдик этиллэр киһи өйүгэр оннук кырдьык даҕаны да этиллэр курдук суруйар киһи этэ. Ол былаҕынаттан эмиэ ыарыһах буолан үксүөр Бороҕоҥҥо куоракка ханна эрэ эмкэ сылдьар. Ол гынан биирдэ эмэ кэлэр, кэллэҕинэ чаҕылхай чаҕылхайа биллэр. Аны биһи ийэбит буоллаҕына били хардары-таары чэйититэ кимнээх эрэ кинигэ хоно кэлэллэр, кимнээх эрэ биһиэхэ хоно кэлэллэр. Аны ийэм информациятын бөҕө өссө манныктаах. Кини кини кыыһа ол саабын эдьиийэ, бииргэ төрөөбүт эдьиийэ. Анастасия Васильева билигин да баар. Ол буоллаҕына сэбиэт секретарь этэ. Иннигинэн били былыр сэбиэт секретарэ туох ким арахсыбытын, холбоспутун, оҕоломмутун туох баарын барытын кини баара. Кини нөҥүө ааһар докумуон. Ону да кэпсэтэллэр. Ол эрдэҕэ ол атаҕастаабыт оо оо наһаа ити сахаҕа маннык тыл барбыта. Ээ, дьэ, ити оннук тылы ордук суорун омоллоон атаан туттар этэ. М а диэбит курдук. Оннук Ону оннук курдук кэпсэтэллэр кинилэр. Кэпсэтиилэрэ. Ону биир кини чэриктэттэн ол балтын уола кэлэн килигэ олорбута. Били чэриктэйгэ оччолорго аҕыс класстаах, ону тохсус класска кэлэн дүпсүҥҥэ үнэллэр, онно кэлэллэр. Ону кинигэ олорбута ол миигин кытта бииргэ үөрэммитэ. Ону Саабын Баһылай сытар итиннэ. Биһи аттыгар маннык били ону маны ааҕабыт, ону ааҕабыт, сурунабыт игиннибит. Ону ол кэпсэтиллэри истэбит. Ону буоллаҕына ол биирдэрэ эмэ кэпсээтэн кэтэ чыҥаа оо бу барахсаны дьэ быһа диэн итинник кэпсэтэллэр этэ. Аны ити саха биир эти эмиэ литературатын да литературнай тылын даҕаны общественнай культуратын биир дэгэт туга дии саныыбын. Итини холобура баарынан холобура кэнники буолла маннык курдук буолла дии журналистикаҕа. Уйбаан, мин ити журналистика киириэхпит иннинэ Биэрэ эмээхин туһунан өссө кылгастык кини олус диэн бу өтө көрөн эппитэ ити мин санаабар олус бэлиэ, интэриэһинэй эн олоххор уонна кини туһунан кылгастык этэн аһарбаккын кэпсээн дьоҥҥо дьон истиитигэр. Дьэ, Биэрэ эмээххин арба даҕаны бу Илин сурунаалы кытары сыһыаннаах арба даҕаны. Мин 89 сыллаахха Кореяҕа аан дойду пистолет сырыттым. Онно аан бастаан тугу көрдөрдүлэр? Японияҕа ядернай бомба ону түһүүтүн, онно дьоннор хайдах сысыбыттарын, хайаабыттарын, өлбүттэрин, сүппүттэрин, эрэйдэммиттэрин, сордоммуттарын, ол кэнниттэн төһө сордоммуттарын аан бастаан көрдөрдүбүт диэбиттэрэ. Презентация оҥордубут диэбиттэрэ. Аан дойду пистолет онно 100 күүсчэкэ дойду делегата баар этэ. Ол кэмҥэ нигинен дьэ доҕор онно туохтар дьиннээхтик ол онно сиэртибэлэр кэлбиттэр. Ол туохтаабыт эмсэҕэлээбиттэр игиннэр кэлбиттэр. Илэ харахтарынан көрбүт дьоно кэлбиттэр, оҕолор олор оҕолоро игинти кэлбиттэр бу элбэхтэр япониялар. Дьону буола сүбүт сороҕо сүбүтной өҥнөөх. Ону буоллаҕына дьэ көрдөрдүлэр ону буоллаҕына мин истэр этим оҕо сылдьан. Биир эмээххин бу арҕаа сэрии буоларын эрдэ билбиттин. Дьэ ииссэн аҕай эрэллэр диэн онно сотору кэминэн уотунан бырахсыахтара онно буоллаҕына ол уот дьон этэ эт бөҕө сэлмэктине хаан үрэх булан устуо уҥа хорусхала томтор булуо диэн. Ону буоллаҕына дьэ ол ааспытын кэннэ ити ити итинник туохтар эрэ буолаары гыннахтарына кини манна дэлби ыллыы сылдьар былаалар эбит. Уонна тыа баран хаалар. Кыһын буолла, сайын буолла. Ону иирбит диэннэр тутаары гынэллэр. Онно били хэбискэ бу сэрии буолар буолла дьоммут баран онно өлөр буолла диэн этэрин сөбүлэбэттэр был. Кини хэрэтэн этэр бу. Аны кини була хэрэтэн этэр, ону билимиэхэ наада диэхтиири була барахсан. Ону буоллаҕына онтон дьэ бу сэрии бүппүтүн кэнниттэн эмиэ ол ыллаан турар. Ону буолла ол ылырыы бой ол туох диир Дьоппуон сири үс ньүкэн сиригэр диир былыргылыы аҕарар. Үс ньүкэн сиригэр икки сөмөлүөт көттө биирдии маннык туох курдук ити бөтүөн курдуктары бырахта диэн. Уонна ол ол бөтүөннэр түһэн бараннар уот холорук буолан ытыллан таҕыстылар. Ол онтон туох буоллулар диэн. Дьоннор ол ол аттыгар чугас сылдьыбыт дьоннор, ол анныгар сылдьыбыт дьоннор бука бары тута хоруо буоллулар, өллүлэр. Дьиэ бөҕө бүтүннүү күдэҥэ көттө. Онтон туох диэн. Кытыытыгар куорат кытыһы дьон илиҥэ таан хаан буолан тохтоо дьэ хаалар. Куорат бүтүннүү туга буолла диэн. Уута туга бүтүннүү дьаат буолла диэн. Ону буоллаҕына оччолорго биһи ядерный бомба эстэрин киинэҕэ да телевизорга да көрбөппүт ээ. Ону дьэ ол бастаан көрөн бараммын дьэ да мин улаханнык биэрим аахын ойуулуура сүрдээх да буолар эбит. Ол иннинэ буолуо иннинэ ойуулуур. Онтон дьэ ол араадьыйаны истэллэр былай. Оннук буолбут үһү. Оо биэрэ билэр дебит. Дьэ онтон биэрэни итэҕэйэннэр да киниэхэ эмтэтэр буолаллар киниэхэ төһө даҕаны бобуулааҕын үрдүнэн төһө да тугун үрдүнэн. Онно дьэ ити кэм кэмтэн мин ровно аны ити кэнниги Гурий оҕонньор истэ сылдьыбытым ээ кэнниги доҕордуу буоллаҕым дии. Оны эппитэ Ваня ити инник дьоннор киһи олоҕор улахан сабыдыалы оҥороллор ол Биэрэ саамай кыаҕын ыла сылдьар кэмҥэ эйиэхэ сабыдыал биэрбит эбит. Онон кытаат дииритэ наар. Итинник. Аны тобу аны дьиибэтэ диэн баар. Дьэ ол кэлээт даҕаны мин тоха бардым. Үргүлдьү Чэриктэйгэ. Кини уоҕа хараллыбыт сиригэр кэнниги олоҕун улахан аҕарын онно олордубута, олорбута. Таптаан дойду оҥостон дьиҥнээх дойдута буоллаҕына ити Эрбэһин Афанасьевтар дойдулара, Күүстээх Уйбаан дойдута. Дьэ суруйаары бараары гынным эптэ. Бараары гынным Чэриктэйгэ. Ону массыына көрдөөтүм бастаан. Кинилэр хайы Дүпсүн дики Чэриктэй дики бараҕат дуо Ээ, бэт барса булхан барса бул би бараары сылдьабыт бэт дииллэр. Только туох бараҕан ол мээнэ барбатым тугу суруйар. Биэрэ маахына суруйаары кинибин. Диэтин. Докуттамаккын да. Киһим билигин ванда тиийэн кэлэ тоҕо мин ааппын ааттаатын диэмэ киирэ кэлэ диэн булар. Онтон Хотоҕоспо массыыната дьаммыт тууча туора ким эрэ хайдар биричиинэнэн барбат буолаалар. Онтон эмиэ атын киһи көстөр. Да туохха бараҕаны эмиэ итинник курдук быһаҕалыйан ыйытар. Диэтэр эмиэ. Уонна оннук тыл аһаҕарар. Да, куттамакына бирэти барты истэһэ диилэр. Ол билэ ол хас эрэ сыл алын араатыр буорга киирбитэ буолбатах киһи олох баар киһи. Мана тула аттыбытар да сылдьар буолуон сөп, ханна эрэ куйаарга да сылдьар буолуон көмөдө истэрди. Сэрэн эрэ баар соҕуһу буолбут аны оннук маны палаалаххын дьэ идэ булар идэ. Ону буоллаҕына дьэ аны айаннаан иһэммин эмиэ чэ ол аргыстар ити теплоходка туохтар атын нэһилиэктэрин бааллар. Хайа баан туха баран иһэҕиний? Ханна баран иһэҕиний? Дойду баар. Тоққа да тиитиһэллэр. Ол кэмҥэ дигинэн экстрасенстэр дьэ бу кимнэ айында дьэ Хаҥа биллэн эрэллэр. Туох да сир хаһыаттарга дьахатаххан эрэллэр, телевизорга игин дьэ били сапсыйан эрэллэр. Кашпировская игин центральный телевизор. Ити дьоно дьэ туохтар ууну игин саамай дьэ били тохтур кэмнэрэ. Ол кэмэ биһиэхэ син биир сахалар сэрэхтэр дии. Наһаа олох тохтуу иликтэр. Аха сэрэхтээх. Онтон дьэ Тиийдим, ардах бөҕө түстэ эрэйдэнним. Онтон буллаҕына дьэ ол Маадайгы ыалга киирэммин аймахтарбыттан ыйтам аймахтарым иһин биир тохто этэллэр ол киниэхэ барар кини дьэ үчүгэйдик кэпситтэ биэрэ туһунан. Тиийдим тукаам куттамаккын да туохха кэллэ диигин дии ба аттына ыалгыйтын эмиэ итинник онтон атынаат ыалгыйтын эмиэ инник онтон буоллаҕына дьэ бу тыл күүһэ диэн сүрдээҕин били тыл уот дииллэрэ тыл ох дииллэрэ дьэ онно санаатым били оройбор куттамаккын ду диэн тыллара булдук анньынан анньа курдук киирэ киирэн да туохтаата кэннигинэн эппэр хааман барта дьайда. Үрдээн куттанным, оруобуна күһүҥҥү киэһэ буолла. Иннигинэн де били ол күнэн бараммын син биир хассы масыны барыахтаах чэритеги суолу оччолугу ыстараачы аны ардах түһэ турар. Онну буоллаҕына ол ол ардахха хаайтара аллахпына мин буоллана ити фольклорнай материаллары хомуйарым ити командировка буотах барты суббота баскыһанньа баран кэлэр аны ол оччолорго була туох була син би сэбискэй былаас тутан олорор туох понедельника планерка оһох булун да масураан көннөрөллөр оннук иллэн кэмҥэр эрэ иллэн кэмҥэ суббота баскыһанньа пятница киэһээгин бара хаалабын хороҕор инигини ордук күнэммин бу кырдьаҕастар бүтэн эрэллэр эбит диэн ыксааммын олох. Ордук чуолаан оччолуганы диктофон да оһоҕай. Ол иннинэ бу радиолартан передача биэрии оҥороорго уларсан иинээн уларсан барар этим. Абли репортер диэн улахан бай. Улахан бай репортер бутук ити барар этим. Антон аны сыаналаах баҕайы иннигинэн туох болар. Бу сэрэхтээх сырыыга суолбут иимит массыында аҕыйах, суолбут куһаҕаны бэрт. Аны ол аара адьанах хаалыан сөп, иниэн сөптө. Инигинэн ол Кореяттан диктофон аҕалбыт. Зенит фотоаппарааппын атыылааммын ол санатыгар. Дьэ, ону буоллаҕына дьэ тиһэҕэр тиийэммин дьэ кини аттынааҕы ыалларыгар тиийдим. Аны ыалларыгар киирдим, аны уоттаахтык дьэ чэй тардыбыт тыа барах ыала барахсаттар чэй тардыбыт дьэ. Онтон остуоллары олороору иккиэн хайдах эрэ кэтэх кэтэхтэринэн буоллулар. Кэргэнниилэр иккиэлэр этэ эрэ этэ. Мин көрдөх оччо ханаатахпына саастаах баай дьон курдуктар. Ону эттим. Биэримээххин туһун дьэһиэ билэр буолахха ону суруйаары кэллим диэн. Или дииби кытта икки тэбистик тидистэ уонна кэтэх кэтэхтэринэ ону кэдириһэ түһэн баран тура түстүлэр. Оттой бу дьиэтэ бу турар дьэ киирэ кэлиэ дии билигин диэтилэр. Аны буоллаҕына мин буоллаҕына тугум били анньым өссө киирдэ. Оттон була аны уол турдахтана уот бара хаалла. Дьэ уот бара хаалла. Аны дьэ чүмэчү матан хайдах дьэ олох көрдөһүү ааттыы бабын Бүөтүкэ уолабын, Өлөөнө уолабын кини харыстыа атын сирдэ киһин таххан эрэр итинник элбэх киһиэхэ үчүгэй оҥорбут киһи аата ааттанар кэмэ кэллэ дии. Дьулуур бөҕө, баҕа бөҕө. Төһө да куттанан олордор сүрэҕим бүтүннүү этим саһа бүтүннүү куттанан олордорбун дьэ ордук баҕа бөҕөбүн. Онтон буоллаҕына дьэ туохтаан кэпсэтэ олордохпуна ара көрбүтүм наһаа үчүгэй дьэ истиҥ ол дьэ дьэ аһыллан киирэн барлаах билэр биири баҕар бэйэтэ да кэпсэтэрэ буолуо туох да истибэтэхпин истэн дьэ сөҕөн махтайан бардым ол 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 диктофому көрбүтүм диктофон төптөрө эргийэ эбит ону саҥата суох тохтоон көрдүм Иннин диэки барбат, кэннин диэки барар. Хайда оннук тоҕо дьиктитэ? Отугул биэрэ ханнык эрэ кэпсээннэри итини кэпсээмэ, маны кэпсээмэ ити эрдэ булугун диэхтэри бул. Ханыыры бул. Мин инник анаат кэнники аныыбын. Наһаа элбэхтик эрэйдэбитим ити суруйа да олордохпун онтум отум сүтэ хаалар. Бу аҕалын урбутун суох була хаалар. Машика өлөһө була хаалар. Ханнык эрэ түгэҥҥэ то сорохтор тон фольклору хомуйуу эмиэ сэрэхтээх. Сорох дьоннор дьонтон истибиттэрэ кэпсилэ ба. Анаа дьоннор эмиэ хайдар били син уларыйар була. Уларыйар. Ол гынан баран ити фольклору мандар этэригин мин олох сөбүлээбин. Фольклор олох история дьиннээҕин баарынан көрдөрөр. Ордук чуолаан бу биһиэхэ сахаларга. Ол иһин биһиги наһаа элбэх сэһэнньиттээхпит, ол иһин биһи олоҥхону айбыппыт, ол иһин биһиги наһаа киһини кытта кэпсэтэрбит астанабыт. Туохтааҕар даҕаны оннооҕор аһыырдааҕар аһыыры умнан туран, онтон дуоһуйуу ылаан. Онно биһи билигин ханна эрэ барыахтааххын ол маннык тохтотон туран эбэтэр буола үчүгэй кэпсээннээх киһини эккирэтэн онно баран ити кэпсэтэбит. Онон ити бу фольклор диэн абылаҥа улахан уонна ити саха литературата даҕаны, олоҥхото даҕаны барыта сайдыытыгар, журналистиката да сайдыытыгар улахан төһүү күстээн. Аны дьэ онтон булан дьэ кэллим. Онно элбэх кэпсээри тэхминэ ол аҥардас ол кэпсээминэ буолбаҕына. Оннук. Биирини бүтэрэмиэхпин Ону ти суруйбутум. Ону буоллаҕына онно туохтан ол хайдах ол кэнниттэн эрэй бөҕө буолбута. Эптэ. Ону буоллаҕына харысхалга кэпсээтим арай туохха дьаммыт. Иччилээх баайы диэҕэ түбэстибит. Усуйаанаҕа. Бииргэ хонохотобут. Чэриктэй кэнниттэн. Ээ, чэриктэй кэнниттэн хонохотобут. Ону туохтаатыбыт. Сэбиэт тиэтэрдилэр. Гостиницада тоҥо хаалбыт, Казачьяҕа. Ону буоллаҕына туохтаатыбыт. Чөпсөйүнэн абааһы да кэлэ сырытта, сүрэхпит хайытта. Хоспут тугу аһылыга буолбутугар туох председатель солбуйааччы хоһугар биһиэхэ түһэрбит орон оҕобуттар этэ. Онтубут ол түүн кэлбиппитигэр аһыллыбакка били эмиэ материал хомуйабыт. Дьону тохтубут. Иккиэн депутат этибит ол кэмҥэ били. Ону герой Гороховка сылдьан кэлэн бараммыт хоспут аһылыбата иннигини арал харысхал обургу били буоппута бэрт. Аны баны чувствоватынан да буолуон интуициятынан атын ыскааптар тохтуу диэн раскулдуска уонна тох буланла. Таҥас. Председатель хоһо киирбит он. Түүн абааһы туппата. Тоҕо илэ хаамааччыр. Антах председатель остолу. Атаһы истэҕит хаамарын тыас. Истэн киһи баттатты, онтон мин баттаттым. Ол миэх баттатыыбар буллаҕына миэхэ хап-хара киһи көхсүбүттэ бу кэлэн иһэрим кэтэхпинэн хараҥаҕа көрө сатабын. Хара иһэр. Эп ол кэлэн баран үрдүбэр түһэн Онно кумааҕыны булбуттук кинне. Тэ баттатыы бөҕө буоллум, харысхал ойон ыстанан турда уонна уһунара тыыны басын би баттатаата. Онтон буоллаҕа харысхал кэбис диэн таһырдьа хоннум дьэ. Ханна барыахпытый? Дьэ хассан хаус эрдэн хайдах ол таһырдьа хоннубут. Инигинэн дьэ хайа ыал тиийэн улуһуннарыахпытый. Онтон дьэ ол сылдьан Уйбаан кэнники тугу суруйарга былааннаһыдьаҕын диэтэ. Баһылай ыйытар. Баһылай ыйытта. Ол силэх баайы сиргэ хоноһота. Онно мин эттим биэрим ахытын хуруйаары гына бит. Онно дьэ ол хуруйаары гына мүппэр диэти кэлэй көрдүм маннык тохтаатым дьэ ол ити кэпсээтим. Онто куттанаммын суруйбакка дьабын диэн. Ону сиргин аһаппытын дуу диэтэ. Ээ, ми оччолорго олох туохпун дар. Биир да грамм испэппин да хайааппын. Олох уонна бу сөбүлээбэт буоламмын ити сир аһатыыны гиним. Очо булла сөбүлээбэт этим. Ол только дьэ уйуттарга киириигэ ол харысхал этиэҕиттэн ылата киилэргэ барар буоллум даҕаны дьахайан да аһатан барбытым. Сөп дьону эттэ кини. Кэбис да ол эмээхиҥи мин көрбүтүм ээ диэтэ. Аа, Баһылай. Эттон төрт сыллаахха тиийэ дибитим ону маҕаһыынтан тикте өйү аспытын латахабыт. Ол ханна куоракка бараары кинилэри булту барааччылары ду. Төхөрү быһа холуан быһа эттэххэ дьааһыгынан ас ылан тахабыт. Арай көрбүтэ биир эмээхин турар үһү. Ону тиийбит даҕаны мээнэ хайдах эрэ били дьааһыгын ууран испит уонна баран масатыр олорбут да барахаабыт. Туох да диэн кэпсэппэтэх да хайаабатах да туохтаабатах. Ону туу диэбэтэйдэр туу туу гыннымытай. Дии саныыр Баһылай. Диэн Баһылай ыйыппыт. Олохтоох суоппардар олохтоохтор балба. И тоҕо мэхэр диэ. Өө истибэтэн аатырбыт тэриктэй биэрэтэ өйдөт турар диэтэ. Ону буоллаҕына итини буоллаҕына холобура тэрилтэ биэрэтин маннык диэн этэ хороҕор кини кыраабыта диэх курдук хороҕор кини куһаан саҕата биһи куһаан буоллубут диэх курдук хороҕор ти олдук ити инник буолбатах ол кини буолбакка кини дьонноро булуон сөп төрдүн төрт дойдуга төрдүн төрт сиргэ баар буолабын диир эбит биир биир түгэн биир түгэн ону ити ойуттары эмиэ үөрэтэр ити ким Алексеев барбат учуонай Анатолий оннук түөдэн сиргэ сылдьалларын эбит иһин диэбитэ ханнык эрэ университеттар устулар ону буоллаҕына ол мин буолла ол онну инник диэбитин Ол 69 сыл сыллаах Төрдүн төрт сиргэ сылдьабын диэн. Аны бу сорох ирдэргэ холобура чохчойон олорон турааччыларга турааччылар кэлбэттэр диэн. Аты Тюльбанен Илин сурунаал сибээстээх диэбиккин. Дьэ онтон ол ол туохтаан баран кыдьык бу истээйдэр булу куттанар бэтте. Араанай. Ол кэнниттэн сэрэхэдиэҕэ сылдьабын, онтон буолан дьэ ол бараммын биир массыына толору били эрдэ кэпсэппит дьоннорбун арба даҕаны туохтанан кэллим. Ити кэнниттэн да 4 сыл буолан баран, ол тухары кыайан суйбаккардым. 4 сыл буолан баран ити туохтан кэлэн бараммын, туохта кэллим. Канадаттан видеокамера атылаһан кэллим аны. Ону буола бу биэрим ахын кэпсииллэрин урут диктофоҥҥа устубутум туоһу булуу дии саныыбын он би диктофоҥҥа уһуллуу онноор суукка свидетельство буолбат эбит. Туоһу булбат эбит. Инигинэн аны видео устарга быһаарынным уонна били туохтаатым. Көрдөһүннэр бардым. Туох бааллар массыынаҕа хомуйан илдьэн дьиэтигэр сырытыннардым, онтон уҥуоҕар бардым. Ону бартын ол видео уһуллубут. Ол мин сири аата көрдөһө турдахпына эмискэ үлүгэр бадык эттилэр. Оо, биэри бэйэтэ кэллит. Оо диэн. Сүрэҕим пар гынна эттэ. Биир дорҕоон ити биир икки эрэ буквалаах тыл уларыйара диэн сүрдээх. Ити итинтэн сэдиптээн мин Оһакачаахати диэн кинигэни ааттаабытым. Киһи соҕон, үөрэн «О» диэн сөп. Киһи хомойон «О» диэн сөп. Куттанан «О» диэн сөп. Оо диэн. Ол, ол иһин буолаҕын дьэ ол оо диэбиттэригэр буола дьэ тохтоотум. Кырдьык кэллэҕэ дии санаатым. Били эппиттэрэ дьэ кырдьык буолар буолла дии. Кэлбит буолла дьэ кэһэтэр буолла дии. Туу гына эбиитин буолан наакка дьаҕастата тугу былыргыны сүргүтэҕитий? Тоҕо ити күлүмнүүрү ол сүргүтэхатыгытый? Тоҕо туохтар былыр үйэлэр аабыт дьоннору дии-диилэр. Оччолорго инньэ диэччилэр кырдьаҕастар. Сүргүтэҕитий? Тыытыман ааттарын ааттаамаан хайааман диэн диир дьоннор бааллар. Дьэ ону буоллаҕына ол ол уҥуоҕар тиийэммин ээ ол хантайан көрбүтүм дьонум ээ дьоммун көрдүм. Тугу ханан кэлэн турарый? Ханан кэлэн турар инэн кэлэр Онтон ханна да суох дьоннорум. Онтон арай төбөлөрүн көрдүм. Оттон көрө турдаам мин сирбин аата. Төбөлөрүн көрбүтүм бары хантайан тураллар. Онно биир сири көрбүттүм. Онно оруобуна улахан баҕайы маннык туох баар этэ. Остуолба, тимир. Кынаттаах остуолба бааллар баттатыаҕа. Ол остуолбаҕа оройугар ээ ол будук банык эргийдилэр үрдүбүтүнэн. Хатыа дьаллар эргийдилэр. Эргиэн маан онно биир саамай улаханнара оройугар олордо, икки кытатыгар биир иккитэ олордо. Өссө айка аралдьыттаах дьэрэбит диэтилэр. Эдьиби бэйэтэ кэллэ. Сөбүлэстэ дуу ылын ылын дии бары эмиэ көрдөһүү бөҕө буоллар. Дьэ онтон буолааны мин эттэҕим дии. Дьэ дии оо бу Өлөөнө Бүөтүкэ оҕотобун, дойдун оҕотобун, эн кэммин ону били туохпун эмиэ малыппабын эмиэ аахтым. Киниэхэ анаан бэлэмнэммит малыппабын. Дьэ олох көмөлөс эн өссө кыаҕын улахан ачча үчүгэй оҥорбуккун дьоҥҥо-сэргэҕэ хаалларыахха дии кэпсэтиннэр дьоннор айахтарын арый бэйэн уонна куттаама хайаама чахчы аһыллан эрэрин дьон бэйэлэрэ билэннэр арылыннар дьону буоллаҕына уонна ол күнүмэн көҕүллүүргүн биллэрдэххэ э куттабакаан биллэрээт түүлбэр киирэн биллэрээт дьэ сөп ону буоллаҕына көҕүллүүрүн маннык биллэрдэ Илин сурунаал тахсыбыт күнүгэр. Э? Арай мин туохха сылдьабын? Өтөххө сылдьабын. Өтөх иннигэр ампаар турар. Тэлгэһэҕэ сылдьабын. Өтөх тэлгэһэтигэр. Түһэтэхпинэ. Ону буоллаҕына ол ампаар аныттан ампаар хатаһаннаах курдук ампаар киирдэ оһох. Инигэр мин туохха бардым? Өтөххө бардым, балаҕаҥҥа бардым. Аны утары баран истэхпинэ иһиттэн аан утары аһылынна уонна Биэрэ бэйэтинэн маҥан таҕыстахтаха кэл. Эй, уолум кэлбиккин дии. Чэ кэл, тукаап диэтэ. Оны ол илиибиттэн сиэтэн Ол тэлгэһэ ортотун дикиттэ. Хэп. Ол тэлгэһэ ортотун буоллаҕына дики илин дики хайынарда. Бу илин өссүтүнне бар оонньуур эбит. Күн таххан эрэр. Саарка. Ону буоллаҕына ону ыйа-ыйа тукаам чэ наһаа да үчүгэй сурунаалы таһаардыгыт. Өссө сурунаал таххыбытын мин билэ иликпин. Ол күн ол түүн ол сарсыарда бараммын дьэ билбитим. Наһаа да үчүгэй сурунаалы таһаардыгыт. Уолаттар дьэ кытаатын диэтэ. Оо, мин уһуктан биэрдим Биэрэни Биэрэ Биэрэ көҕүллээтэ. Биэрэ көҕүллээтэ дьэ үчүгэй түүлү түһээтим. Аны оо диэки уһуктубата. Иккистээн утуйдум, аны мин утуйдахпына сериал курдук иккиһин салҕанар ээ түүрүм. Аны буолла дьэ арай буоллаҕына тохтоото. Салгыы сиэттэ. Көрбүтүм онно үрүҥ көмүс кирилиэс баар эбит. Онон сиэппитинэн үһэ таһаарда. Ол кэмҥэ күммүт оруобуна ол кирилиэс манык ыйынньык курдук буолбутун ол онно кэллэ. Ол кэлбитигэр утары эргийдэ. Мин хаалар илиитин аһыгынна оттур диэби курдук бурдук гынна эттэ. Уонна ити чугас икки үс это үс хас үс түөрт биэс биэс буолуон сөп. То это билим миэхэ биэс оонньуур утары туран эрэ бурдук дэлби бурдук анна күннэ оччолорго били тохтор тохтолор курдук били экстрасенстар Өлөрүн курдук ол кэмҥэ биир киһи маны тула сүүрэ бөхчөйбүт уонна бөхчөйөн иһиллиир миин көрөр хэптэ. Ону сөбүлээбэтим туох абааһы киһитэ кэллигин диэн. Туох эбэтэ туох били кини иччилэрдээх буолар батта. Наар үөрэ сүүрэ диэн. Дьону буоллаҕына ол кэллэ дуу сөбүлээбэтим. Он көмө туох киһини диэн көрбүтүм эмиэ да Ойуунускай курдук. Итини ойуун диэн тыл оонньуур. Эмиэ даҕаны дапсы курдук. Итиннэ тыл оонньуур. Эбит, кэнники токуйдан көрдөхпүнэ. Уонна эмиэ даҕаны Багдырын сүрбэ курдук. Онтон дьэ уһуктан бараммын сарсыарда Мин кэнники тойонноон көрдөхпүнэ, ити биһи күн оҕолорбут сахаларга баарбыт да. Ити күнү көрдөрдө. Күнү туһайда. Биһи күн мин күн оҕотобун диэбитэ. Аны ол мин ман кэнники санаатым бу эн ситэ иликки хото иликкин, онон бу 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 таһымҥа сылдьаҕыт диэбит курдук. Алгыы барбата. Онтон уһукта кэллэҕим дии. Онтон хаһан иккистээн таһаарарын кэтэһэбин. Аны дьиибэтэ баар этэ. Бу үс хонук анараа өттүгэр кини түүрбэр киирдэ Ону быһа холуйан икки-үс хонугунан туох эрэ ким эрэ тугу эрэ миэхэ маннык кэпсэтиини оҥорооччу. Үчүгэй кэпсэтии. Бэйкини туһунан ордук дьыала. Ханна эрэ барыха диэччи, эбэтэр звоннуур, онто бара хаалбыт, онно тиийбэр ону хой банка бикин мин эйиэхэ дии кэпсээ, биэрэ туһунан кэпсиэхпин баҕарайд. Көрүстэрбин эрэ кэпсиэм дии саныырым диэн буолар этэ. Оту билиэн бу, бу нөҥүө, биэрии нөҥүө биһи норуоппутугар кэпсиэх буолар. Ди, ону буола ол кирилиэс буоллаҕына бу үрдүк таһым халлаан ойуулу буолуон сөп. Халлааҥҥа таһаарыы буолуон сөп. Онтон дьэ ол таххан барабын дьэ баран, баран истэхпинэ тапсыны көрсө түстүм. Хай, били да бөөлүн түүрбэтэ киирбит киһи эн эбиккин диэммин дьэ. Кэпсээтим, аны оннук биэрэ туһунан кэпсээтим ону. О чахчылуу киһибит, ону буоллаҕына кини туох диэттэ. Эн о итинник дьоннор тылларын-өстөрүн уларыппакка оҥораатыаххын наада. Кинилэр олох туохтабаттар диэн сахалыы тылга нуучча тылын букуйбаттар диэн ону дьэ кыһаныахха наада диэтэ ону буоллаҕына суруй суруйдаххына миэхэ көдүрэр мен көмөлөһүөм диэтэ. Оннук Уйбаан ити олус диэн мин санаабар киһини интэриэһиргэтэр эрэ буолбакка кырдьык даҕаны толкуйдатар уонна хайдара киһиэхэ элбэх эрэли санааны үөскэтэр. Итиэн кэпсээниҥ. Уонна Кини Куйбаан элбэҕи билбит-көрбүт, үөрэппит буоллаҕын дии. Ойууттар, удаҕаттар тустарынан ити эдэр һааскыттан хомуйан, мунньан, дьон санаатын суруйан, кэпсээнин ити олус диэн хайҕаллаах дьыала биллэн турар. Аны ити кэмнэргэ Уйбаан эн журналист быһыытынан Сахалыы эттэххэ, хаамай биир бастыҥ биһиги чулуу киһибит быһыытынан биллибитин эдэр коммунист хаһыакка хаҕалаан, спорт туһунан, онтон өссө биир улахан кэрдииһин ити репрессияламмыт дьон тустарынан история кырдьыгын суруйууга эн элбэхтик бу саха дьонун хараҕын аспытын диэххэ наада оччолорго. Онтон аны туран өссө биир эн журналист быһыытынан саха журналистартан биир бастакынан Верховный Совет депутата, Үрдүкү Совет депутата буолбутуҥ. Ол иннинэ биллэн турар оттон эрэдээктэрдэр депутат буолаллар этэ. Кыым хаһыат, Социалистическая Якутия хаһыаттар, онтон эн курдук били журналист мин санаабар эн бастакынан депутат буолбутун ити олус корреспондент онон олох оччолорго кырдьык өрө тахсы кэм этэ барҕарыы диибит онно ити Уйбаан эн санааҕар ити журналист быһыытынан Бу спорт сайдыытыгар оҥорбутун олох баһаам. Ити элбэх аатырбыт спортсменнары билсэн, кэпсэтэн, аан дойду, Россия, оччотооҕу Советскай Союз. Оттон бу саха спортсменнарыттан эн Сахааччаҕа анаан икки кинигэ таҕыста. Биир кинигэ таһаарбытым, биир кинигэ оҥоро сылдьабын. Биир кинигээн, иккис кинигээн оҥоро сылдьаҕын. Дьэ бу Хахаачча туһунан ахтан ааһыахха эрэ. Ити Сахаачча туһунан кэпсэтии олох мин оҕордохпүнэ дьон барыта кэпсэт. Тоҕо эбитэ буоллар, ото тоҕо булуой? Ол туох эбит? Оннук булуохтаах эбит. Тоҕо этэргин ити биһи бөһүөлэкпитэр чуолаан булуон сөп эбит. Биһи бөһүөлэкпит наһаа сүрдээх спортивнай этэ. Оччолу бу ыраатта буолла. Кэнники үчүгэй тренергэ табыллыбакка спортзал умайан дигиннээн те кэнники тохтоон баран мөлтөөн баран өрүттүбэккэ дьэ улахан. Ол да буоллар бычык-бычык хим биир күстээх тохтор биэрэр былыргы күстээхтэр хим биир били геннара баар быһылаах күстээх ойбаан күстээх онон ити номоххо сылдьаллара. Онон буоллааны дьэ ол иннигинэн наһаа сэҥэргииллэр. Уонна били олоҥхону наһаа сэргииллэр. Олоҥхотун олоҥхо бухатыра абаһа бухатырга тустуута этэргэ биһи тустуктарбыт тиийэн омуктары кытта тустууларын курдук буолааччы. Ону уйулаһан курдук. Ону буолла дьэ уонна араадьыйаҕа наһаа үчүгэйдик кэпсииллэр этэ. Дьэ олох хараххар көстөр кини. Ити бу журналистикаҕа эмиэ сыһыаннаах. Араадьыйанан кэпсээһин уонна хаһыаты бу көрөн ааҕыы. Холобура билиҥҥи ити видеонан, телевизорынан онлайнынан кэпсииртэн сорох киһиэхэ дьайыыта сөрдүк буолуохтаах. Тоҕо диэтэргин хас киһи бэйэтэ туспа фантазия, ону бэйэтэ туохтуур, ол геройдарыгар сөп түбэһиннэрэр киһини оҥорон көрөр. Холобура бу маннык үчүгэй киһи ол сылдьар, ол киһи маннык киниэтэ, маннык киниэтэ. Эбэтэр куһаҕан киһи, ол киһи баар, ол киһи курдук ээ диэн буолуон сөп. Ону дьэ ол харахпытыгар оҥоро көрөбүт ол дьоннору. Уонна ити дьэ ол иһин балаан дьэ кумаа тустуунан иирбиппит оскуола оҕолоро. Кумаа тустуктары тохто. Мин онно киирим диэн маннык Бу хараҕым мөлтөх буолан бастакы эрээттэн хаһан даҕаны дуосканы тугу суруйалларын, миэл тугу түһэрбитин көрбөтөх киһибин. Ону тугу гыныахпыный? Кафедра манныгы партаҕа олордуллар, ону кафедраҕа сааһытаммын дьэ ол тустуктары уруһуйдубун, кырыйабын. Онтон кэнники улаатама киилэри туһунан суруйабын. Ити итинник саҕаламмыта ээ. Ол кэмҥэ биирдэ тустууга манна олох ити 69 сыллаахха Хахаача бүтэһик тустуута эбит. Мин онно аҕыс эрэ саастаахпын. Ол гынан дьэ убайым сиэтэн-хотон бары били убайдарым эмиэ спортсмен буоланнар наһаа сэргиибин ону Наһаа сөхпүтүм. Оччолорго били убайым байыаннай үөрэххэ барыан баҕарар буолан наар сатыы сылдьаатыр. Ону баран иһэн дьону көрүстэҕинэ ха ханна да тустуга ээ ханна да тустуга бары инде курдук уонна сахаччы тустар үһү да хахаччы кэлбит үһү да диэн. Ол хахаччы кэлээт даҕаны тустубут. Минскэттэн Союз чемпионата бүтэһик саамай улахан ситиһиити ситиһээт кэлэн. Ол туста эбит. Ону мин буола бииринэн хараҕым мөлтөх буолан, иккиһинэн ол кыра да буоламмын, ыраахтан көрбүт буоламмын, өйдөбөппүн хайдах кыайбытын. Толку буоллаҕына, хахааччы киирдэр ыһыы буоларын, хахааччаҕа хайдах курдук үөрбүттэрин, көппүттэрин мин онно бу дьону өрө көтөҕөр да эбит. Уонна үчүгэй киһи бу кэнники токуйдаан көрөбүн. Үчүгэй киһи ханнык да эйгэҕэ үчүгэй артыыс кэллэҕинэ операҕа тиийиэхтэрэ, ырыаһыт кэллэҕинэ үчүгэй куоластаах. Үчүгэй балет балерина кэллэҕинэ кинини көрөөрү балекка тиийиэхтэрэ. Ол курдук үчүгэй тыллаах өстөөх учуонай кэлэн лекцияҕа үһүтүттэ баранна тиийиэхтэрэ билигин даҕаны. Ол курдук абылыыр, угуйар күстээхтэр ити хас биирдии эйгэ чулуттан чулуулара. Ону хахааччы оннук эбит. Ону мин өйбөр киирэн хаалла. Онтон арай били маастардарбыт дьиэбит аттыгар маастардар олорбуттара. Иван Соловьев, Тбилиси тиийэ тустубут, Болгария иккитэ баран тустан истэспит киһи. Аны ол табаарыстар Уйбаан Охлопков Союзка тустаах бары улахан маастардар. Билиҥҥинэн ти аан дойдута класстаах маастар диэн буолар бахтар. Ону дьол дьоннор ытаһан соҕоһон аай кэллилэр. Хай иһиттигит да тугу биллигит хахаччы куһааммыппыт. Аны ким да Николай Сахарова тигин диэбэтэ. Бары сахаччы аат биэрбиттэр. Бу ааты буолла киниэхэ 66 сыллаахха туохха 65 сыллаахха тута туохха Чөрөпчүгэ кэлэрин кытта биэрбиттэр. Чөрөпчүлэр эгин арааһы көрдүлэр ини, көрбөтүлэр ини. Ол кэннэ бу оҕону көрөөт даҕаны дьэ аҕанааттатар уол кэлбит диэн ону билиити көрбүттэр. Ол кутурхана миэхэ сүрэхпэр киирбитэ. Оксидиэн. Онтон буола биирдэ төбөбүн муска дэлби түстүм. Халтарыйа. Ону убайым кэлэн баран, оо, түргэни балаһа кэлэн сытырхан да баһа хааччы курдук улуу киһи сыппакка сара тута сыппыта буолар быһаныахтаах этэ. Аны оннук маннык буолан хаалла диэн балаһа кэлэ. Онно эмиэ санаан кэллим. Итирдик эп буола-буола киһини бэйэтэ айылҕа бэлэмниир дуу, олох бэлэмниир дуу, хайыыр дуу. Онтон дьэ туохха аһартахпына Москваҕа ити президент тугар буоллаа дии Арагыска онно үөрэнэ сылдьар дьоҥҥо тиийэн хоннум дьэ били санааларын эмиэ бурдук кэпсэтээри кэпсэтээри тугу билээри көрөөрү онно кимиэхэ ким кимниин Доллонов Владислав үөрэнэ сылдьар этэ Кини хоһугар туйдум. Онно ол киирэллэр ба Уйбаан кэлбит диэннэ кэпсэтээри. Аны Алексей Петрович ким Пахомов оо дьэ Уйбаан эн сахааччыны үрэрин буоллар сахааччыны дии ытамньыйар эптэ пока сылааспытын кэннэ бу ырааттаҕа дии аны буола кимниин тустуу көрөргө наар кычыкынныын олорор этибит Ону кычыкын буоллаҕына туора сахалар үчүгдүк тустубатахтарына бүтүн союзтаах турнирдар иһин буолаллар тэйин монголлар иһин кэлэллэр ону сахала кыайбатахтарына оо дьабаккым акаччы курдук ол хаһан үөскүт дьидьи туохтур этэ кыбдьырнар этэ ким спортивный журналист Иван Кычкин саха бастакы спортивный журналист ол буоллаҕын дьэ ол Илиге кыбдьырындаҕына мин була этэр этим. Хахачы тууда кидиге өрүөх. Йоо, кыйан ырбаппын ол хахачанаан атах ытаа кире бар. Инде дир. Ол бу мин сэмээр кэнники кыдьыбытын кэннэ миэ хаста да этэһэн көрбүтүм. Эн билэр көрөр киһи суруйан кэбиһэрин болу көрбүт киһи диэн. Онтон Уйбаан баран хаалла. Онтон ким ыалдьан хаалла Алексей Петрович. Ол ыалдьааттан дьиэтигэр барааттым. Иннэтипте Ким Карпов эмиэ журналистика сыһыаннаах. Карпов били очургу чургу охсутарбыт кэмин онто хайдах өрүттэн кэнники биллиилээх көрүстүүлээх киһи буолбутун атын өттүнэн холобура тэмтэрийбэтэҕин туһунан суруйаарыбын уонча сыл көрдөспүтүм. Вячеслав Карпов. Хара уонна үрүҥ диэн одухуруйаарыбын төбөбөр киирбитэ. Онтон арай ол киһим сөбүлэһэм истэ. Дьэ, уонча сыл буолан баран. Дьэ, диэм истэ. Ол ол иннинэ тоҕо сөбүлэспэтэхий диэн. Киһи киһи инникити итэҕэйбэт. Баҕар мин бүгүн иһэмиэм дии. Туох билиэй диир. Онно киһиргээн баран испит диэхтэрэ дии. Ону ол дьэ ол кэнэн онтон сэдиптээн улахан цикл статьялар бардылар ону ол кини буола доҕорум сахаччы өлбүтүттэн улахан төптөрүйбүтүм диэбит. Онтон ити ийэм өлбүттэ ол тэҥҥэ оҕус барбыттара инни гинэн дьэ хахаччы туһунан биһиги бу баарбытыгар кинигэтэ хөрүөрэ диэн был. Ону буоллаҕына дьэ ол Аммаҕа тиийдим, Аммаҕа тиийэн бүппэр буоллаҕына хахаччы ийэтин кытта ийэтин балта Варвара диэн баар эбит. Ол буоллаҕына эттэ бу киһи өллөҕүнэ кырдьык туох буолар эбит диэн. Улары биографиятын уларытан кэпсииллэр эбит. Хахаччы табаарыстарыбыт дии-дииллэр ааҕаллар ол дьону мен хаһан да көрбөтөх дьоннор. Дьэ хахаччы дьиннээх табаарыһа Испирдиэн Барыһап диэн киһи баар этэ. Ол киһини ханна да аатын да ааттаабаттар, кини ахтыыта ханна да таххабат. Дьэ ол кини кэпсиэтэ дьэ хахаччы олох манна бииргэ сылдьаллар наар. Манна баарыгар даҕаны манта баран баран кэллэр эрэ кэлиэҕиттэн барар диэри бииргэ сылдьаллар. Дьэ ол дьиннээх доҕоро кини этэ диэн. Уонна ол туох туох диэтэ кини бүтэһик суолга барыытыгар кини биһиэхэ кэлэн этэн биһи аттыбыта масса туран этэн онон барбыта диэн. Онтон дьэ ол эттэлэр маннык диэтилэр. Эй Ол ким хахаччы балта Анна Семеновна этте. Ол киһи ол хахаччыны санаатым даҕаны ол ытыыбын өлүөҥкэйэн суруйбаппын даҕаны кэпсээбэппин даҕаны диэн мэлдьи хасына диэн хасына этээдьиппит. Ону иттим мин чэ ойууннары кэпсээбэт дьоннору кэпсиир оҥортообутум биэрим аахырды куттанан аны кэлиэ диэн кэпсиир оҥортообутум уонна репрессияҕа дьибит дьоннор оҕолоругар даҕаны ойохторугар да кэпсээбэтэхтэрин кэпсэтэн таһааттаабытым. Онон дьэ баран киирсэ көрүөхпүт. Кини кини баар эбит, бэт эбит диэн. Дьэ оттон киирдибит мээнэ туох курдук кэпсээтэ ааҕааччылыын биһи онно билсиппит манна Аллааха бииргэ үөрэммиппит онно волейбол оонньуур этибит диэн диэбит курдук уопсай мен бу видео онтон хас да хонон баран тоҕо бу киһи иһигэр туора баарын арыйбат Сирэйтэ хараата хадары ону курдук көрдүм. Туттунар курдук. Кэпсээн кэбистэхпинэ хайтара буолуо. Онтон дьэ тиийбиппэ була эттэ. Эн биэрим ахан тыл суруйбуккун аахпытым. Эдьиий Дуралын бииргэ сылдьаргын ааҕабын. Истэбин. Ону араҥаччылаах киһи эбиккин. Дьэ доор, уонна киһини улаханнык аһарбын мин Хахааччыны умна сатаабытым. Хахаачча мээнэ киһи буолбатах. Үөһэттэн айдаран кэлбит. Онон буоллаҕына ити биһиги бу сэттэ бухатыр. Кини тыһыынчата төттөрү-таары харбаабыт сиригэр хайдах быһаахтаатыбыт көрөн тураммыт былдьаппыппыт. Туох хара күүстэрэ аллараттан тардан ылбыттара туох хара күүстэрэ үөһэттэн батан ылбыт түһэрбиттэрэ да итини хамбаттаан испиттэрэ буолла. Хатан үлээппит. Итиччэ бухатыр киһи итинник ол өлбүтэ дьэ хомолтолоох этэ диэбитэ. Онтон ол маннык диэбитэ. Дьэ туох диэбитэ. Уйбаан киһи илэ өйүнэн ордук өтөн хайдах да кэпсиэн тохтобот киһитэ. Баҕар тугу эрэ хара тыыннар кинини сиэбит тыыннар истэ сылдьаллара буолуо. Иһиттэхтэринэ кэлэннэр тохтохтор ити. Куһаҕаны оҥорохтор. Эйиэхэ да миэхэ да. Ону буолла чэ туохтур буолла сөбүлэһэр буоллаххына миэхэ доҕор буол диэтэ. Доҕор буоллахха киһи доҕор доҕоругар эрэ истинник кэпсиэн сөп. Онтон дьэ бэйэн сиидэлээн, холобур мин кэпсээппин барытын курдук ылыма дии. Хайдара бу ол дьоннор эн анара дьоннору кытта ситимнээх киһигин онон туохтааҥҥын оҥор дии. Дьону дьэ мин доҕор буоларга дьиэбин илиим биэрдим. Ээ маннык диэтэ өссө. Мин иккитэ эрэ чугастык доҕордоспутум диэтэ. Уонна аттыттарга да көннөрдө доҕордообут. Ол иккитэ доҕордоспут, бастакы доҕордоспут киһим Сахаачча. Уга былдьаммыта. Онтон уулуссаҕа сүгүн хаамтарбат буолбуттара. Ордук чуолаан бу кэрэ аҥардар. Хахаччаны наһаа таптыыллар этэ. Бу хахаччаны сиэби киһи быһыйдар диэбит курдук миин уулусса тутан иһэр гыналлар. Тоҕо быһаабатаххытый, тоҕо түргэнник киирбэтэххитий, тоҕо ол туохтуу дьа дииллэр дии. Сол бу ону ыксааммын туохха Өлүөхүмэҕэ үөрэххэ куоппутум диэбит. Һэп, онно тиэмин эмиэ биир уоллуун үчүгэй баатык доҕордостубут диир, эмиэ хахаччаҕа майгынныр бааһынай уола диир, уонна эмиэ бэйэтин кыанар уол, иккиэн спорт көрүҥнэригэр демек кыайталыы сылдьабыт, волейболга таах кыайталыы сылдьабыт. Олох кыдьык туохтара учили туох буолла, оччолорго училище эбитэ да. Ол туохтар красавчиктары буолаа дебиттир. Оччолорго инде диэн тыл баар. Дьэ ол хырдьаманан биирдэ киһибин көрдүү бардым диир. Ханна эрэ киһибин көрдүү бардым. Ханна эрэ туста сылдьан баран киһибин көрдүү. Арай өрүс кытытыгар киһи бөҕө мустубут дии. Оо, оо дэһэр саҥалара, айманар саҥалара. Ону буоллаҕа. Тиийэн көрбүтүм били доҕорбун ууттан ороото, уга түспүт. Ону икки доҕорум иккиэн уга былдьаммыттара диэтэ. Ону эн эйиэхэ баҕар эмиэ оннук буолан хаалыан сөп. Ону мини харыстыыбын эйигин доҕор буоларгын, төлкөнмөн доҕор эрэ буоллаххына кэпсиибин онно кэпсээбэппин диэтэ. Тука бөөлүүн дьэ дьэ аһыллан кэлли. Барытын умна сатаабытым. Онтун умна сатаабытым. Оттон бүтүннүү аһыллан харахпа барыта киинэ курдук көстө кэлли. Аҕаччалыын билгэ Кырдьык да таҥара анаан ыппыт оҕото эбит Дьэ онтон дьэ онто саҕаланна. Онтон балай да өр буолан баран Ахачча киниэхэ суруйбут суруктара көстөн кэллилэр. Маныгы кэргэнин уура сылдьыбыт. Ону ыыт. Онтон дьэ олох кэпсэммэтэх кэпсээннэри кэпсиир дьоно көстөн кэллилэр. Бу маннык холобура түгэннэринэн мин туохтары мээнэ уопсайынан кэпсиир тыллар өһүөлээбэппин. Мин балы туох эрэ маны түгэни курдук киһи көстөр. Үчүгэй хаҕааччы улуу этэ диэн тыл буолбакка, оннук гыммыппын маны гыммыт онно улуута көстөр мин баҕарабын. Онто көһүнэ онто хаҕааччы бэйэтин туга көһүннэ. Дневнигэ Хахачча өссө туга көһүннэ. Күрэхтэһиилэр суруйар туга. Ханнык киинэни көрбүтүн иһин барыта суруйар. Уонна афоризмнар деген суруйар эбит. Туох диэн бэргэн этиилэри. Хайаан даҕаны кэди таабай туттар, сөбүлээн туттар тылла туох эбит. Куукула буолумай хайаан да эр киһи буолт. Эр киһи бэрдэ буолт. Нуччалыга баар этэ, ол кини оннук бастаан суруйбут. Итиник баар. Аны быычыка буочарынан барыта суруйар эбит. Аны ханна хаста тустуу. Ону буола ити хаһыаттаргын сыһа тахха буолбут эбит. Ону бартын ол онто көннөрүүгүн оҕордум, хронология оҥордум. Хаһыс дьыала ханна баарын сылдьарын ол суругуттан киниэхэ суруйан иһэр. Сборга бардым, манна тиийдим, аны кэллим бардым. Суруйан испит, испит диэҥҥэ. Уйбаан олус интэриэһинэй кэпсээн. Эн үлэлиир ньымаҕын арыйар гынан кэпсээтин. Ити эдэр ыччакка, суруналыыстарга олус наадалаах буолуо дии саныыбын. Ити эн кэпсээҥҥин истэллэрэ. Уоннатон бу саха журналистарыттан эн элбэх дойдуну, сири-буору кэрийбит киһигин. Фестиваллар, олимпиадалар, аан дойду чемпионаттара. Онно хаамай ордук чугастык ханыыр, сыаналыыр биир айаҥҥын ахтан ааспаккын Мен ити түгэҥҥэ эмиэ итиннэ майгынны түгэн. Холо спортка буоллун. Маннык. Леван Тедешвили диэн Роман Дмитриевы кытары тэҥҥэ Мюнхеҥҥа олимпийскай чемпион буолбут кини саастата киһи бар. Олох саамай чаҕылхай тустугунан билинэбин, кини наһаа сытыы тыллаах, улахан өйдөөх. Тустан бүтэн баран улахан салайааччы буолбут, чуут Советский Союз эстибэтэҕэ буоллар, эстибэтэҕэ чуолкай булуохтаах этэ герой социалистическай труда буолбакка хаалбыт киһи өйүнэн, чахчы кырдьык өйүнэн тэрээһининэн уонна туох Госдума депутатынан буола сылдьыбыта уонна Гамсахордияҕа уонна Шеварднадзеҕа туох буолааччыбыта сүбэһит көмөлөһөөччү. Уонна хас да омук ириэллээбитэ Японияҕа тиийэ сылдьан өбүскэ тустууттар аан бастаан эти профессиональнай тустууга киллэртээбит киһи кини. Ираҥҥа баран аны түргэн баҕайытык холоро бу урут ол саҥа сүүрбэччэлээх сылдьан английскайдыы саҥарар киһи. Аны нуучча тылын буоллаҕына бу юмордаан саҥарар буоллаххына, ол аата чахчы баһылаабыт уонна бысыпылытар. Олох остроумный. Сразу тугу эрэ этэн киһи була күлэн бу тула олорор дьон бары күлэн быардар быһа барар саҥарар киһи. Дьэ ол киһини бу Роман Дмитриев туһунан Роман Дмитриев миэхэ оҥорбута наһаа элбэх, олора кини сүбэлиир этэ. Мен Роман Дмитриев туһунан кэнники суруйуом диэн. Онно буола кини били кини кытта бииргэ алтыспыт дьоннору кэпсээри гынан күрэхтэһии кэмигэр оло кэпсэтэ да сатааммыт. Банкекка дьэ барар. Онно дьэ били онно манна эмиэ кэпсэтэ сатаама диир. Кыратык кэпсэт диир. Туох арый били тугун эрэ манныгы. Онтон түрпүөннэр ылама кэнники дьэ көрсөн анаан минээн кэпсэт. Дьэ ол ону гынан ордук үөрэтэн ол улахан ситиһиилэргэ тиийбитим. Онно буоллаҕына дьэ бу Романов биэс томнаах кинигэ көрүөхпүн баҕарабын. Баар кэнники саха норуотугар үөрэтиэхтэрэ диэн, саха норуотугар буолбакка. Кини дьоннор манныктар да сорохтор. Нар кыйытын эрэ үрүйэл. Нар кыйы дьүкт. Кыаттарыта хоқ кыйы кэлбэт. Эрээ муҥа хоқ кыйы кэлбэт. Нар үөрэ көтө, нар далбарга, нар өр суллаа дьүт киһи буолбатах. Кини даун олимпийский национальный көрүбүт да боллар. Ол иһин буоллаҕына олох барытын ол уонна кини роман эпохата диэх курдук. Бу кини таххыбыт атыттар ол кэмҥэ хайдах дьалар таххан иһэн охтубуттар, таххан иһэн ордук син таххыбыттар, таххыбытахтар диэбит курдук. Ону буоллаҕына дьэ ол саамай кини дьэ ол кэпсиэ диэммин ол туха Леван Тедишевни көрсүһээрибин Грузиянтан ыйытабын. Ону Грузияҕа була курутун манныктар дии. Баар Тедешвили утары киһи буолан сөп. Аны сэмээр аҕай сэмээр аҕай ыйытабын Тедешвили туһун. О, кинобаны хаан да кассабаттар. Сделай, сделай дейді. Конечно, а как же? Диэн болар. Оны бэбэттэр дьала. Онтон дьэ Эмиэ сарсыарда били гостиницаҕа аһыы киирэн бата шведский столга. Ровно ким түбэстэ тустууга Петросина өлүү Габдишвили де. Ити Габдишвили буоллаҕына дьиҥинэн осетин. Габиев. Тедешвили эмиэ осетин дьиҥинэн. Тедеев. Ону грузин сдачалаабыттар. Ону буоллаҕына дьэ кини эттэми аа мин олох көрсүһүннэрим онно туох дэтэ. Истибэт да, көрбөт да буола сытар. Телепиэни ылбат, дьону киллэрбэт. Только миигин бол аҕыйах киһини киллэр. Миигин игинчэ аҕыйах киһини киллэр диэт. Ону дьэ мин дьэ хадыр түгэн түбэстэҕинэ хадыр ол диэки бардахпына тиийиэм диэн. Онтон дьэ ити Виктор Лебедев Бакуга европейскай оонньууга барар буолбутугар онно дьэ кини хайаан да кэлиэхтээх диэн билэбит били кэкэлэһэ ыаллыы туохтар киин куораттар онно ол кыдьык кэлбит эттим мин бу тустуу бүтэригэр сонно барабын диэн ону буоллаҕына аны только бу билиэппин буола Бакуттан төттөрү көтө ыла кэбиспиттэр миэхэ номнуо тугунан били счетунан инигинэн буоллаҕына дьэ туох ону хатан төттөрүн төннөрүллүбэт дигинэ мин олох киниэхэ анаан-минээн бараайдьахпын баҕарбытым. Ону буоллаҕына тус Виктор Лебедев тустан бүтэрин кытта 12 чааска түүн 12 чааска бу журналистарга эдэр журналистарга этэбин киһи дьулуспатаҕына хаһан да тугу да ситиспэт. Уонна ол атын сиргэ тиэмэн күлэйдиир сатахана эмиэ ситиспэт. Туох эрэ тиэманы ол таарыччы эмиэ холобура бу оннооҕор харахпын эпэрээссийэлии сылдьаммын эпэрээссийэттэн бараммын кытта Каспаровтаах Карпов оонньууларын көрөн турар. Хараҕым уута саккырыы сылдьар этэ. Аҕар өттө өссө бүтүннүү күөх дьөлүөҥкөнү оһотуллар. Онно ол дьулуһуулар дьулуһа дьулуспуппар таҥарата бэлэхтээтэҕэ буолуо. Онтон дьэ ол Тедешвилигэ тиийэммин тохтоотум. Кини Госдума депутата буола сылдьыбыт киһи, ол иһин буоллаҕына мин буолла оччолорго Михаил Ефимович Николаев Госдумаҕа председатель олбуйааччы эрдэҕинэ киниэхэ көмөлөһөөччүнү үлэлииртим. Удостоверениелаахпын, үчүгэй. Аны кинилэр грузиннар итинник удостоверение дьаха сөбүлүүллэр. Дьэ ол түүннэри автобуһунан айанан тиийэммин да Тбилиси сразу тута туохха тиийдим. Совет тохторугар, Госдумаларыгар тиийдим. Уонна манна киһи кэллим диэтим, уонна туох спортивнай комиссияҕа тугун салааччытын миэхэ аҕалын иин Тэдиэшивни буллардым. Оо, дьонтон киһибит буола ол Бакуга сөһөйдөрүбүт. Чолду ол туга холбуйааччыта кэллэгинээти дьэ тохтоотулар ону ол кэмҥэ буоллаҕына мин тугу кэпсээтим. Олох оннооҕор уола аккастанна. Олох аҕам кыыһырар. Бу сирэй хараҕынан көрбөт кулгаана истээп бу сирэйбин көрдөрөөрүгүнэн дьону гыраҕам дьэ кыыһырар. Кими да киллэрбэт. Олох киллэрэ. Онтон дьэҥин аас төбөбүн үлэлэтэ сатаатым. Тэдиэсибили юмордан дэлби кэпсээтим. Онно манныгы кэпсээтим. Туох диэн эт кэпсээтим. Тэдиэсибили доҕоро Роман Дмитриев мин доҕорум этэ. Роман Дмитриев диэтир олордохпуна кини Москва гостиницаҕа түспүтэ уонна ыҥыран ылбыт. Онон буоллаҕына туох диэн оннук убаастыыр дьон уонна миигин билэр диэн үчүгэйдик билэр диэн били сөбүлүүр. Инньэ диэбитим барку ыйытар буолар кини отуун киһи туһа элбэхтик суруллар дэтэ. Онтон ол суруллубата кытта элбэҕи этэр истэн билэр буолар. Ол тэйишибили номоххо сылдьар. Ону буоллаҕына дьэ ол кыллыбатта кыл онтум кимиэхэ эрийдим Габидишвилигэ. Лондоҥҥа олоробун диэтэ. Токума мин кэпсэтиэм диэтэ. Онтон сарсыарда 11 часка гостиницаҕар Леван кэлиэ. Суоппарын кытта кэпсэттим диэн. Суоппарын кытта кэпсэттим. Бэйэтэ кэлэн кэпсэттик аах. Суоппарын кытта кэпсэттим диэн. Ону аллараа түһэ тоодуга кини туругутум өттөкөйө такыа. Сөп, 11 час буолла, мин түстүм. Ровно 11 часка массыына кэллэ да тормозтаата, аалынна. Улуу киһибит былыргы Жигулины айдар эбит. Копейка диэн массыына илииҥинэн. Эдэрибит, ол төстө да Ваня диэбитинэн куста. Эрбэ ол тоҕо уговоригиним диэн маннык. Роман Дмитриев доҕоробун кини оннук доҕордоҕун иһиттэҕинэ туох диэн ыраах таһырдьа була кэлиэҕэ. Уонна ыалдьа да сытар була үчүгэй буолан кэлиэҕэ диэтим. Тоҕо диэтигин биһи сахалар күүскэ баҕардахпытына ойуун аҕардаах дьоно бары диэтим. Кавказтар доҕор оҥостубут киһилэрэ сүрдээх доҕордор. Дьэ бу ровно бу күннэргэ Петр Алексеев аҕаҕын саһан үбүлүөйдээх тугу Ньурбаа булар. Онно кини доҕоро, кини тустуугар бу доҕоро Эдуард Гигиев кэлэр. Ол Гигиев миэхэ бу харахпын аа хараҕым тэстибитин истэн баран туох диэбитэ. Звонур балаҕа. Ол Уйбаан олох санарҕаама мин туохха хассын биригээдэни туохха хайаҕа ыытам диэн. Онтон саамай үөһэннэн көтөр үөһэттэн тугу хапсаҕайдык булду хапсаҕайдык хабар хотой хараҕын иддьэ это хотойу. бэйэтин илдьэ саамай бастыҥ офтальмологу буламмын ыытыам уонна ол хараҕын оҥон ылан эйиэхэ угуохтара диэн. Ону буоллаҕына туох диир була күлэр. Онон хата хараҕын уруктан бөттөҕө онон хата хотох курдук көрөр киһи булуон диэн. Санаан көтөҕөрү. Санаан көтөҕөрү. Юмор буолар. Онтон хасыгытар ийэ Уйбаан туох диэн буолла? Хотой хараҕа кини оҕолоро туохтарына туохха бары медиктэр, кэргэним медик. Бу, бу манна үөрэнэ сылдьан туох быраас быраас үөрэҕин бүтэрбит кыһай холбута. Сахалартан биир бас Саха сирин командатыттан биир бастакы Россия чемпиона ол билигин Владикавказка баран олорор. Ол ол буоллаҕына дьэ ол аны хасыгытыр эттэ. Уйбаан, мен хараҕым син биир хотой хараҕыттан итэҕэһэ суох. Ону кырдьаҕас киһи манна икки харахтаах биир харахтаах да сылдьахпын сөп Кутуза баҕар харахтаах улахан Гиннес улахан тугу кыайбыта. Онон мин мына чугас эргин сылдьарбар аҥар да хараҕым сөп буолуонан аҕа харахпын эйиэхэ биэрэбин диэн буолла. Донорство гына хайда буолла диэн туохтааһым онто бу хэби бу туох чугас эргин Америка ээ туохха бар Кореяҕа бар көөрүү. Бар эбит. Кореяҕа бар кинен баран өлбүт киһиттэн уустук операция. Сонно түргэнник олордохторуна. Онно буоллаҕына дьэ ол ыарахан. Онтон дьэ ол кэнники тохту санаҕан түһэрим этэ. Баанньаан өйдөөххүн буоллаҕына туох өйдөөх аҥар да хараҕынан олох да хараҕа суох Островскай ол ким улахан оҕорбуттара. Ахаары киһиэхэ 88 да харахта биэрдэх туох. Дьака юморда дьоннор де. Ол иһин була бу ыарахан кэмнэрбэр ити доҕотторбун, кавказецтарбын саныыбын. Эптэ. Онно доҕор диэн чахчы улаханын тииспит көрдөрдө. Бу Сахачча ытыы спартакиадаҕа дьиэтин көтүттэрэн саҥа дьиэни маһы үлэһиттэрин барытын бэйэтэ хаччытын хамнастарын төлөөн оҥоттордо. Аҥардас бронза бүүһүн оҥотторор мөлүйүөн аҥарын төлөөбүт. Ити бу биэнтан таха сыл анараа өттүгэр доҕорбут доҕорун, сүтэрбит доҕорун итигирдик сыаналыыр диэн киһини мин көрө иликпин, истэ иликпин. Онтон сорох сорохтор киһини көмөргө да кэлээччилэри оһох тиһэх улатарга да кэлээччилэри оһох хороҕор тоҕус тоҕону сүтэн бараллар хайаан бараллар курдук дьоннору туохтур бол чугастан олоҕу билэбин ол гынан дьэ итини сөҕөбүн уонна ити өссө төгүл сөҕөбүн сахааччаны улуу тустуу ол тэдиэси били Коля Захаров өлбөтөҕө буоллар аан дойду самый улуу всех времен и народов улуу тустууга кини буолуо Улахан сыаналаах. Улахан сыаналаах. Ол миэхэ бите хараҕым мөлтөх, не до юмора, не до шуток. Ну, дед даҕаны сразу дьабыммыта киирэн барбыта. Роман Дмитриев, убайа Ганя Дмитриев маннык этэ, оннук этэ. Онтон туох чэ били пенигини Романы билэр буоламмын туга була били кинилэртэн чугас диэн бастаан Романтан ыйыппытым. Армааны буоллаҕа маннык чааскыны уонна будук туох стопканы будук утары ууран баран бу сүрүн утарсааччыта Живади бу чааскы курдук киһи улахан ол киноман төрүн аҕыс киһи идеальный ыйааһыным эрэйдэммэккэ түһэр. Армаа кинитэ быдан кыра ол гынан баран туора сымара таас курдук киһи бу эрэйдэнэн түһэр. Дьэ онно ол тустуур умудряется победить диэн ити умудряется диэнтэн Роман өйүн мудрин этэн таһаарда. Итэҕэйэх тылынан. Онто Пинигин боец следующий вопрос. Эп Уйбаан, ити кыдьыкан элбэх материалы да үөрэтэн, дьону кэпсэтэн, бэйэн ити спорт олох энциклопедия курдук. Хас биирдии аатырбыт бу Россия, Советский Союз, саха тустууктарын, спортсменнарын олох олохторун кэпсиэххин сөп. Ити интэриэһинэй уонна оттон биһи эйгиттэн инникитин өссө ити кинигэлэргин күүтэбит. Ити этэн аһардын. Бу холобура киһиэхэ ити доҕоттор диэн этиэхпин баҕардым. Холобура бу киһи элбэхтик алтыстаҕына, киһи киһи көрсөөт даҕаны син биир киһи ис, ис тугун арыйбат. Сөп? Ону холобур доҕордостоххуна, холобур биһи доҕордостохпут дии. Эн бэйэ-бэйэбитигэр элбэххэ үөрэтиспит булуохтаахпыт. Ол курдук Иван Николаевтыын мин архыыптарынаан бииргэ сылдьаммын элбэххэ үөрэммитим. Бииринэн кини били теманы историк буолан бу араастаан бу өттүттэн, ити өттүттэн, ол өттүттэн, бу этээһиттэн, ол этээһиттэн, бу тугуттан холобура ити репрессия аҥардас репрессиями киһи туһунан буолбакка, репрессиялээбит киһи сексот туһунан, туох туһунан ити бурдук ситэрэр хас атын туга барыта ситэрсэн иһэр материаллар. Ол дьиэ туһунан, ити туох туһунан, историята барыта хас биирдии киһи олоҕо эмиэ туспа буолар. Ити курдук холобура доҕордор бааллар, онно бу холобура Москва Григорий Евсеевтэн доҕордоохпун. Ону бу кэпсиэхпин баҕарабын. Холобура бу саха киһитэ киһиэхэ бу бэйэтэ ис сүрэҕиттэн оҕороро диэн киһиэхэ наһаа улахан махталлаах киһиэхэ үчүгэй биһи сахалар өлөн охтон бириэхпит саҕа маннык бэйэ-бэйэбитин көмөлөсүһэ булахпыт дии саныыбын. Ол курдук холобура кини Москваҕа бэс чагдаҕа сыттахпына ол биэс чааска массыына ыытар эбэтэр бэйэтэ кэлэр онно били ханна оруобуна баар булуохтаах сирбэр онно баар оҥорор. Оны киэһэ эмиэ ол курдук бу холобура ол буолан холобура кини массыыната баар буолан Мулдаршевка тиийбитим. Холобура Мулдаршев көрсөр олох уустук диэбитэ сүүрбэ сыл тугу хас чааска тугу оҥоруохтааҕын барытын барыта сурулла сылдьар диэн. Ону буоллаҕына эмискэ ол кини массатан айнаан истэхпитинэ Мулдаршев конференция бырахтааҕын конференция барбат буолла. Ону гинэн били маны бириэмэлэннэй. Биир чааска кэлэр кыахтаххын тут. Уфаҕа. Ону бу Москва ол массыына тута аэропортка айаннаан тиийэ. Сеп Уйбаан, ити биһи эйин кытта кэпсэтэр темабыт киэҥ, онон миһанаат биһи инникитин өссө аһылгыахпыт диһаныыбын. Онон бүгүҥҥү кэпсэтиигэ эн бу журналистикаҕа сахалыы тыллаах журналистикаҕа оҥорбутун элбэх холобура Орто дойду сонуннара хаһыаты, Эдэр саас хаһыаты, билин киин куорат хаһыаты тэрийэн, салайан кэллин. Онон бу саха тыллаах журналистика билиҥҥи туругун уонна инники кэскилин туһунан бэйэн санааҕын баһаалыста. Оччо бүгүҥҥү биһиги кэпсэтиибитин бу түмүктүүр курдук тылларгын эттэргин. Бу билигин үлэлии сылдьар хаһыаппар даҕаны орто дойдуга даҕаны ол тэрийбит эдэр сааспар даҕаны уонна эрдэтэ үлэлээбит эдэр көмүспэр үлэлиир кэмнэрдээҕи эйгэ сала киһиэхэ дьайыыта салайааччылар тохтора дьайыылара олох атын этэ. Бастаан аҕа сылаха ол журналистика кэллэҕим дии билигин төрдүн биир сыл буолла. Ону кэлэрбэр били симилиэһинэн бэчэттээһин. Ону буоллаҕына туох ыарахаталлар игиниллэр. Билигин холобура барыта компьютер буолан барыта дьиэҕиттэн да сылдьан оҥоруоххун сөп дии. Чэпчэки курдук. Ол гинэннэр ити журналистикаҕа холобура бу иннинэ холобура ол орто дойдуга үлэлээбиппит аҕыйах кылаастаҕа дии. Ону үлэлээбиппитин, ону бииргэлээбит ол ити Галина Новикова билин этэр буолар. Биһи урут оннук үлэлээппит, маннык үлэлээппит ол оччотооҕу кэмин. Ол иннинэ кэм өссө ыарахан этэ буолар, өссө ыарахан. Түүннэри, күннэри дежурстволаан туоххалларуу Онно типографияҕа тиийэн эрэй, эрэй бөҕө көрдөһүү аата. Ол кэннэ цензура диэн бар. Ол аахтаҕына биирдэ. Хороҕор обком дьон обком секретарь кытта кэлэн дьуурустубаҕа тохтол аха кэмэ бар этэ. Ону буолла мин билигин тохтубун ити бииргэ үлэлиир коллективин көмөтө наһаа улахан суолталаах. Үөрэн-көтөн ити Драска хайдах курдук үөрэн-көтөн бүтүн республикаҕа аҥардас хаһыат эрэ буолбакка хаһыат тэрийээччи быһыытынан эмиэ элбэх оҥорбуппут. Онтон билиҥҥи оҕолорум бу хаамай доруобуйам айгыраабыт кэмигэр бары сүрдээх үчүгэйдик үлэлии сылдьаллар. Уонна били тэҥҥэ өссө сайт тэҥҥэ туох оҥороллор. Сүрдээх улахан элбэх үлэни көрсө сылдьаллар, мин олох кинилэргэ махтанабын. Ол гынан баран, билиҥҥи журналистикаҕа бу атах тэпсэн олорон кэпсэтии суох буолбута улахан хомолтолоох. Бу бу аттыгар баар салгыны барытын саха киһитэ ытырдаҕына, саха киһитэ амсайдаҕына, саха киһитэ тыыннаҕына дуоһуйар астанар. Онтон барытын били биир мониторга хас эрэ тыһыынчатыттан итирдик оҥоһуллуу сүрдээх туох кэнники туох буолан онон мин туох диэхпин баҕарабын. Ити аны хас барытын биир халыпка кута киллэрэ сатаан бар. Дьэ, мин холобура интервью биэрбитим кэнниттэн мин хаһан да саҥарбат тылларбынан саҥардаллар. Ол мин да кини да саҥарбыта биир курдук буолар. Мин ону сөбүлээппэ холобура хас биирдии диалог бу киһи туох диэн тылы ордук сөбүлээн туттарын игин барытын көрдөрүөхтэх диэн. Онон буолана оннук гыннахпына интэриэһи булуо то барыта биир булааллахпытына хал булуохтара. Төһөнөн элбэх бөх баар, оччоннон хал оҥорор. Оттон төһөнөн элбэх үчүгэй баар, оччоннон умсугутар. Онон буоллаҕына биһиги бу регион быһыытынан хаамай ааҕар регион быһыытынан ити биллэрбиттэрин итини биһиги өрө тутаммыт өссө хаалларыахпытын баҕарабын. Баҕарабын эһиги бу мин миэлэлэһэ илиҥҥэ илин сурунаалбытын бастаан таххыбытыгар бүтүн Россия хайдах курдук билиммитин, сөхпүтүн, махтайбытын курдук биһиги Россияны эрэ буолбакка аан дойдуну бүтүннүү сөхтөрө туруохпутун баҕарабын. Тоҕо этэгин ханна эрэ конференция журналистарга конференция була о бу хаһыаты таһаарыахха наада, сурунаалы таһаарыахха наада, саха ирэр таһаара сылдьаллар үһү биһи буола таһабак бу кыахтаах дойдулар кэлэн Москва кэлэн таһабакка сылдьар диэхтэрин сөп. Ону буоллаҕына биһи оннук история киириэхпин баҕарабын уонна мин итэҕэйэбин, эрэнэбин кумааҕы хаһыат хаһан баҕарар бар буолуо. Хаамай сөп, олус дьин хэптээх тыллар. Онон ити Уйбаан биһи кэпсэтиибитин өссө салгыахпыт политиканы, история кырдьыгын, суверенитет, Михаил Ефимович Николаев, онтон да атын темаларбыт элбэхтэр. Онон бүгүн кэпсэтиигэр улахан махтал уонна эйиэхэ ити былааннарын олоххо киирдинэр, доруобуйан күүстээх санааҥ өрүүтүн эйигин инники илдьэ сылдьыа диэн мин эрэнэбин. Онон Уйбаан дьолу-соргуну, доруобуйаны. Махтал.